wa ñu ră ruai bĕ ayŏng adơi ta hŏ. Kâo kơkuh bơni mă abih bang ƀing ană plơi ta, mơ̆ lĕ Jrai Kôl, mơ̆ lĕ Jrai Yŏ, jing đa pơgop hơbĭt, ning ơi khua tơ̆ng ră ƀơi kâo. Ñu tơ̆ng ră ƀơi kâo ñu hlâo kâo mŭt, kâo đơ ư ñu, tơlơi kâo khăp, tơlơi kâo yom biă mă, yơh kâo khăp biă mă, kâo tui pran jua, tui hloi pran jua ñu. Jing yơh ta lĕ ta yua tơlơi đaŏ. Ta čang hmâo lŏn čar, tơlơi rơnŭk rơnua ak oan pô anăp kơ ană muai ană čhai ta. Jing sa, dua dơ̆ng. Ning ơi khua wa mơčăm, ñu pơjao ƀơi kâo lĕ jing kâo ngă kơ Campuchia kâo Rơmah Kheo, khŏm pơdê sah, sah pơdê, huyện Ea Đao, tỉnh Ratanakiri. Jing lĕ ñu pơjao ƀơi kâo yơh, jing ngă bruă pô dêh čar kâo pô. Abih bang anai lĕ, kâo thâo krăn lĕ, ƀing ma ơi khua pơjao ƀơi kâo lĕ, mơi pơ anai mơi mă tlâo čô, sa Ma Kin, dua kâo, tlâo Ma Jin, jing lĕ ta pơgop hơm hơbĭt hơčal anŭn yơh, ta ƀuh lĕ pran jua ta ngă, ta tơlơi ta khăp, tơlơi ta ư, anŭn yơh ta ƀuh lĕ, abih bang ayŏng adơi ta hiư̆m. Ta gŭ, čang hmâo dêh lŏn čar ta pô, ta anăm ngă đah hla ta đưm. Mơ̆ lĕ Jrai ngŏ, ta mơ̆ lĕ Jrai Yŏ, ta ayŏng tŭ juă biă mă. Yua anŭn ta tơlơi khăp ta, ta tơlơi yom ta, hơbĭt anŭn yơh, mơ̆ lĕ đa ƀơ̆k đa lĕ anŭn. Ôh, tui yơh Jrai Kôl anai lĕ tui yơh Jrai Việt Nam ta lĕ, Jrai Việt Nam, Jrai Yŏ ta jing ha sa anŭn yơh ta ƀuh. Ta ƀuh biă mă yơh, kâo tơlơi khăp biă mă yơh, kâo tui anŭn abih. Pôn a ñu kâo mŭt anŭn kâo tui đơ ư lĕ Ma Kin. Ñu jing ba kâo tơlơi khăp kâo. Jing lĕ ñu hiăp mă Ma Čun, Ma Čun kâo hiăp hrŏm mơ̆n. Jing lĕ tơlơi khăp kâo ñu lĕ, ơ, ih khăp biă mă hă, kâo khăp biă mă yơh, kâo lĕ. Sa dua arăng kâo khăp, đơ sĭt. Lĕ kâo lĕ kâo ngă ayŏng adơi, nong wa, mơ̆ng phung wang kâo ayŏng adơi kâo. Yua hơget kâo ƀu mŭt tơlơi đaŏ, mơ̆ng khăp ta đưm kâo ƀu mŭt tơlơi đaŏ ôh. Truh anai kâo hluh tơlơi mŭt tơlơi đaŏ, tơlơi hiam, tơlơi klă. Anŭn ta mơ̆ yua dah yang sĕt, ta yua yang hiam soh, anŭn ta ƀuh glaĭ. Tơl anai anai ta ƀuh glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua yơh, ta ƀuh glaĭ. Anŭn ta ƀuh glaĭ anŭn ơi khua mơčăm ta ngă ta ñu. Jing lĕ đưm lĕ, lĕ Sơr Kơk. Ta ƀuh lĕ Sơr Kơk, tơ anŭn Sơr Kơk, đưm kâo mơi rai đưm anŭn. Ală čŭp rup, čŭp rup, gơih anŭn pô Ma Rong mơi gơih anŭn abih, ƀing mơi gơih anŭn. Ală ia đơ glaĭ, Ma Rong lĕ kơ tŏ lĕ, ƀuh mơ̆ ƀing công an Thái mă đơ sang krư̆ đôč, pă ƀuh. Yua anŭn ta ƀuh glaĭ tŏ anai anai, yua hơget biă ŏng pă. Yua lĕ Sơr Kơk ñu pơjao ơi khua mơčăm. Ơ, khua mơčăm lĕ, ôh, ih kâo anai ƀu thâo ôh, jing lĕ Sơr Kơk lĕ, ôh. Kơ anai kâo pơjao glaĭ ŏng yơh. Ơ, kâo anai ƀu dưi tah, kâo ngă anai du tích, anai du tích Mi wă. Yua anŭn yơh, ơi khua mơčăm lĕ ñu gŭ, mă krŭp tĕ đơ ư ñu. Jing lĕ abih dêh čar anai ư, đơ ư anŭn khua mơčăm soh. Ta ƀuh glaĭ anŭn soh yơh, ta ngă tui, ta gŭ lŏn ia ta pô, čăm hŏng lŏn lơngai lŏn ia ta pô. Tơlơi bruă wang ta ngă hiư̆m ta lĕ, kâo ƀă kơ tui arăng hă. Ơ, arăng lĕ mŭt yơh gah khua mơčăm anŭn. Ƀu hmâo kha ôh. Hiư̆m ta ƀu hmâo kha kâo lĕ. Yang mŭt ƀâo ƀơi kâo arăng lĕ, ơ, ñu ngă bruă anai anai đôč, ƀu hmâo kha ôh. Ƀing Sơr Kơk dih, Ma Rong dih. Anŭn ngă bruă wĭ ñu lĕ. Ơ, kâo lĕ kâo djăp yơh, djăp mơta yơh, kâo mŭt kâo lĕ. Jing lĕ kâo yua lĕ Ma Kin ñu, ñu bưp kâo, tơlơi kâo ngă hiam, tơlơi ngă đơ ư. Jing lĕ ñu nao truh pơ sang kâo, hia kâo, ơ, tui kâo, kâo lĕ kâo tui yă biă biă. Mă hơget kâo tui soh yơh kâo lĕ. Tui ơng đơ ư kâo, đơ ơng khăp kâo đôč. Jing lĕ mơi hiăp Ma Čun, kâo kơ mơi hiăp Ma Čun anŭn mơ̆n. Ma Čun anai hiư̆m ih khăp mơ̆n, ơ, kâo khăp yơh, kâo khăp yơh. Ih đơ ư mơ̆n kâo đơ ư yơh. Hiư̆m ta đơ ư lĕ, ta đơ ư yơh kâo lĕ. Yua anŭn ñu kiăng kâo ih đơ, ih khăp, hiư̆m ih khăp, kâo lĕ kâo khăp kơ tơlơi đaŏ, khăp tơlơi čang hmâo lŏn čar. Sa dua anŭn kâo čang hmâo tơlơi bưp lĕ anŭn pran jua kâo ngă đưm kâo lĕ. Ơ, anŭn yơh hiam yơh ñu lĕ, ih ngă anŭn hiam yơh ñu lĕ. Yua anŭn kâo hiăp ơi khua kâo kơ mơ̆n, ơi khua lĕ anŭn ih khăp biă mă hă. Kâo khăp yơh. Hiư̆m ih khăp. Kâo khăp anai, anŭn ơi khua pơjao kâo anŭn gah tỉnh Ratanakiri kơ anŭn. Ih hă, ngă bruă hă. Čăp mơ̆ng plơi Gông hă. Plơi Lăm hă. Plơi Kueng hă. Plơi Sâm Kning hă. Pă boh plơi anŭn jing ha čô anŭn. Plơi khua pô anŭn pô ƀôn anai ih thâo kâo lĕ kâo thâo čai. Ih gah tơ khua čang yang kâo lĕ pô plơi Lăm anŭn kâo thâo mơ̆n. Ma Phua. Ơ, pô plơi Gông mơ̆n anŭn, Čang Huăn. Jing lĕ anŭn, pô plơi Kueng anŭn, Jip. Jing ñu tlâo čô anŭn, tlâo čô ih, kâo khua čang yang lĕ. Ơ, hiam yơh ñu lĕ, ñu đơ ư kơ đam, kâo lĕ kâo đơ ư yơh. Ñu, Ma Phua ñu đơ ư ñu lĕ, kâo nao pă, kâo nao kơ mơ̆m, tui arăng ñu lĕ. Pơhiăp sa sa dua dua yơh, jing lĕ đa ƀuh glaĭ. Kơ lŏn ta, ta thâo pơmĭn anŭn yơh ayŏng adơi. Anŭn anai abih bang ƀing gơmơi thâo pơkŏp anai rai. Truh pơ kơčăl Mi dih. Anŭn yơh čang gih thâo tĕ, kâo ama Kin. Ñu anai ama Phla. Kâo plơi Čan, ñu plơi Gông. Anŭn yơh plơi Gông ta gah Campuchia. Jing ñu yơh pô wai lăng ƀing gơ̆ ană plơi pla kơ ñu, ƀing tŭm ƀing Jrai ta Campuchia. Anŭn yơh kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang kơ ƀing ta, tơlơi mơ̆ ră ruai anai, čang sĭt biă mă, tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta.